nghanol yr heilwen braf fan hyn ynghylch y defed, ni yn osbarth yr oen fenw Hardwick, Hywel Griffiths. Mae yna dipyn o sŵn mar yn o bryd. Oes, mae nhw'n dipyn o grederiau bach siarp rhaid nawr, o'i menyw yma. Mae yna bersonoliaeth yn digryw dy rein, oes e? Oes, mae nhw'n mynd i'r le fewn nhw. Ys dim stop maen nhw. A gofyn gael barben o dan y ffens efo rein. O rein, yn ei siŵr bod gyda chi ffensys da iawn. Yn braw da. Yden, mae'n gwrdd praw i ffens da. O'n i chi gweld nawr, o'n i'n sôn yn gynharach am nhw'n cael ei genu'n ddi, ond mae rein yn llawer dywyllach ydyn nhw. Yden, dim ond pen bach gwyn a wedyn maen nhw yn byd brwy nesaf, maen nhw'n gwynnu, do. Mae rhai mwy brith na hynna'r eraill. Ie, beth yw'r rinwydder bryd? Ydy rai brith yma, dwi'n nam, neu mae fe'n... Wel, dwi'n yn gwybod, maen nhw lyco nhw'n ddi i gyd, i cael, corff yn ddi i gyd. A pen gwyn. A mae'r pen gwyn yn drawiadol iawn wedyn, yn dweud, achos mae'r corff yn ddi. Ydy, mae'n dalach llygar chi wedyn, nhw e? Ydy. Ond os dim tamed y gorn i fod teimlo a topi pennau nhw. Dim cern? Dim cern i fod ar yr un menyw, de? Na'r defed. Oes yna arweithiannau, chi wedi sôn am rai yn ardal Caerlywelydd ag ati, oes yna arweithiannau yng Nghymru wedyn yn gwerthu'r rhain? Oes, mae Llandyfri ar ddi Sul yn diwedd mis Medi nawr, bydd nhw'n mynd â'r defed, yr hen defed, lawr chydig o wyn menyw lawr a i werthu cael swyddiant go lawr lawr. Yr arwerthiant o ddefed lliw Llanymddyfri, mae honna yn arwerthiant eitha poblogaidd erbyn hyn. Ydy, mae'n eitha poblogaidd, ydy. Mae dan i sang na fel arfer. O, ydy, mae... Y brydau prin i gyd. Bob lliw o dan hael na. Bob lliw o dan hael. Oedd yw gwerth oen fenw fel hyn nawr? Yn Hardwick? Iso ni un bach lawr llynedd, oedd un bach neis. Iso ni reserve champion, iso ni gant aner gyn ni amdani. Ond fel arfer, cewch chi lan i'r Cymru a ffyrra, maen nhw'n... Pigwch chi rhai lan am tua 30-40 pint, lan i 100 pint. Ond ych chi'n gweud amdano cael 100 am un, os ych chi'n rhoi hwnna y kilo, mae hwnna eitha da. Ond mae'n cael gysyn ni gymryd yn 1 kilo am Hardwick. Ddim pwysi mawr yn dod yn nhw. Ond ych chi cadw nhw'n go hir i cael pwysi go lewn nhw. Ond pan chi'n cyfaru, pan chi yn mynd â oen i'r lladdu, mae hwnna'n gymoriaeth eitha da, dwi'n meddwl? Ydy. Faint yw rhain yn pwysau chi'n meddwl? O, rhain yn rwm iawn i nhw, yn mynd i'r maen nhw, yn gwybod. Gaf gweud efo'r llawer cefnau nhw, maen nhw siwyd tynnu am 30 kilo, 35 falle rhain nhw. Fyw. Pa mor bwysig yw rhain? Maen nhw bobl cadwraeth, mae'n cadw nhw nhw, gawnt pori, na byd ni'n cadw nhw, bori, bysynau ryff. A wedyn, lot o bobl tyddynwyr yn cadw nhw, te. Lyco nhw, i weld nhw'n yr ardd a... A dyna beth sy'n dda amdanyn nhw i dyddynwyr, maen nhw eitha rwydd i'w cadw. O, maen nhw'n rwydd, Mae rhywun yn cadw defyd am y tro cyntaf. O, nhw'n rwydd i gadw. Ti'n mysio lot o flawd yn nhw. Mae'n byw o'i dannedd. Mae'n blaw bod chi cymydog a ardd. Mae'n mynd hyn mewn a byta'r cwbl. Wel iawn, mae'r beirniad yn mynd trwyddyn nhw, Mr William Rowling o Gymru. Ar hyn o bryd, mae teulu y Pitard, Penbryn, y Rhondda, Cynon Taf yn gyndac yn ail. Ydyn. Tipyn o gamp iddyn nhw. Ydy. Ac maen nhw wedi ennill dosbarth yr oen hwrdd yn barod. Ydyn. Ar goelyn dda i'r teulu ar hyn o bryd. Ydy. Wastad yn bob sio fach, lawr yn bob man yn bob sioia bach. Mae Gerwyn yr un sydd yna ar y brig ar hyn o bryd, mae fe'n gymeriad yn dweud. O, gymeriad a hanner. Unwaith chi siarad â fe, chi'n am y prynawn. O, dderi, unwaith gethau bach o gwrw ti fewn yn ei folau wedyn. Yr holl straeon sydd yma. Straeon a fe, dipyn o gymeriad. A mae fe a Debbie'n gweithio'n dda gyda gyda fel tîm. A mae dyn nhw'r torwens a fe da'r torddies. Oes. Ond fe, diolch o galon i chi, na i fynd draw i weld y cymeriad hoffus iawn fan hyn ynghylch y defed.
Gerwyn Pittard. Siwmai. Cymraeg a Saesneg ti'n mynd siarad fi nawr? Tipyn bach o Gymraeg i fe. Ie, bach o'r ddau. English, English, i fe. How important is the breed for you? I know they're Debbie's breed, but you have to show them. No, very important to get them in Wales, you know. Yes, and, we've had tremendous amount of support from the Herdwick Breed Society. And we've got our own group and everything, so it's onwards, you know, and upwards, hopefully, you know. And you love the show ring, don't you? I do like the show ring, Mairead, as you know, yes. And I'm very pleased today that Julia has had second as well, you know. So, yes, it's a good day, you know. Yeah. Debbie must be proud, I'm sure. I'm sure she will be, yes, I'm sure. It was her idea to bring him down, so, yeah, good. Good luck for the rest of the show. Diolch yn fawr i ti. Thank you very much. Diolch.